Mbuo hoqc taux oc, gorngv taux gorngv yie maiv nyaiv. Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc. Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc, hoz dauh yie gorngv taux yie maiv nyaiv. Yie maiv nyaiv haaix nyungc oc, mbuo buatc da'nyeic mbuo juangc jienv doqc. Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, hoz dauh gorngv taux yie maiv nyaiv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mangc gaax Tin-Hungh oix njaaux mbuo taux haaix nyungc dongh mbuo mv horpc zuqc nyaiv nyei jauv, dongh haaix nyungc mbuo horpc zuqc nyaiv jauv, weic haaix nyungc mbuo haaix nyungc zoux haaix nyungc benx mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Hnangv Baulo fiev jienv gorngv nor, ninh mv nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx se domh qaqv, haih bun dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh haih duqv njoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, meih hnamv haic yie mbuo, bun meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo da'faam hnoi paan-nangh daaih. Naaiv se kuv fienx aqv. Haaix dauh yie sienx kaux Ziouv nyei mienh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se kuv fienx aqv. Hungh heic nyei mbuox taux dauh dauh mienh. Ziouv nyei kuv fienx bun taux laanh laanh mienh, mv baac mv zeiz laanh laanh mienh zipv, Zaangc Diex. Mv baac dongh zipv Ziouv nyei wuov deix, ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo nyei gong, mouz dauh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei gong, haih mbuox taux ganh dauh mienh gorngv taux naaiv kuv fienx, Zaangc Diex, weic zuqc naaiv gengh nduqc nyungc qaqv hnangv haih njoux ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv gorngv taux gorngv hnangv nor mbenc yie mbuo hnyouv, mbenc yie mbuo qaqv daaih haih longc qangx, mv gunv gorngv haaix zanc baac mingh hei nyei dorngx, mingh zoux gong nyei dorngx, yiem laangz zong nyei dorngx, mingh norm-norm dorngx, yie mbuo haih maaih qangx mbuox mienh taux Ziouv nyei kuv fienx, bun yie mbuo mv dungx nyaiv taux kuv fienx. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baulo ninh gorngv oc, Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Se gorngv mbuo gorngv taux kuv fienx wuov joux waac nor, maaih deix mienh gorngv, O, kuv fienx, kuv fienx, kuv fienx. Kuv fienx naaic haaix nyungc oc? Kuv fienx se gorngv tin-dorngh Diex hnamv baamh mienh camv haic. Ninh bun ninh nyei Dorn Yesu daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Ninh daic weic mbuo, bun mbuo duqv ziangh. Dongh naaiv nyungc kuv fienx oc, se maiv aqc duqv gorngv mbuox mienh. A'jang mbuo haiz baeqv daux gaux, gorngv taux gorngv daux gaux taux jienv taux Christmas nyei ziangh hoc, taux Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc, mbuo oix mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Naaiv nyungc kuv fienx naaiv mv aqc duqv gorngv weic haaix nyungc oc? M'daaih hnangv mbuo mbuox mbuo laangz zong mienh oc, se gorngv mbuo maaih dauh laangz zong mienh yiem mbuo deic-bung oc, maaih dauh mienh mbuo mbuox ninh gorngv, mv buonc mienh ninh mbuo qiemx ziex nyungc oc, ninh gorngv, O, yie oix mbuox meih gorngv dongh meih qiemx nyei, maaih dauh mienh jauv sung mi'aqv. Mv dauh mienh tengx meih jauv sung nzengc zaeqv dongh meih qiemx nyei mi'aqv. Meih mv zuqc jauv zaeqv aqv. Naaic mv aqc duqv mbuox ninh mbuo oc, weic zuqc naaiv benx kuv fienx bun taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo kouv haic aqv, maaih ziex nyungc qiemx. Liuz maaih dauh mienh gorngv, O, yie jauv nzengc mi'aqv. Fih hnangv nyei oc, mbuo mv baac hnangv nor. Maaih dauh mienh tengx mbuo jauv, maaih dauh tengx mbuo daic div mbuo nyei zuiz. Mbuo horpc zuqc daic mv baac maaih dauh mienh daic div mbuo. Mbuo mv aqc duqv bun mbuo mbuox mienh gorngv, O, Tin-Hungh gengh tengx mbuo jauv liuz mbuo nyei zaeqv weic zuqc ninh hnamv haic mbuo. Se gorngv mbuo maaih nyungc fiem-fingx oc, se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh tengx mbuo jauv zaeqv, Tin-Hungh hnamv haic mbuo nor, hungh hec gorngv bun mbuo mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, mbuo mingh taux ndau baac. Hnangv nor hungh hec beiv mangc oc, se gorngv mbuo maaih nyungc fiem-fingx nor, daaih beiv mangc. Mbuo hungh hec bun mbuo laanh laanh mienh mbuox mienh fai zoux zorng-zengx bun ganh dauh mienh gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic weic mbuo, weic mbuo sienx kaux ninh nyei mienh mbuo mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hungh hec nyei oc, bun mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnamv mangc gaax maah oc. Maaih haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo maaih nyungc fiem-fingx nor, maaih haaix dauh sienx Yesu nyei mienh haih nyaiv maiv gorngv taux Yesu nyei jauv? Mv gunv mbuo caux mienh nziaauc zoux haaix nyungc baac mbuo gorngv taux ziex nyungc lungh ndiev cuotv daaih jauv oc. Mv baac maaih haaix dauh sienx Yesu nyei mienh nyaiv mv gorngv taux Yesu? Se gorngv meih zieqv duqv Yesu oc, ndongc naaiv hnamv meih, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv meih, bun ninh daic div meih jauv zaeqv. Fai maaih haaix dauh zoux siang-die nyei mienh fai siang-maa nyei mienh nyaiv mv gorngv mbuox mienh gorngv taux ninh mbuo nyei fu'jueiv fai ninh mbuo gu'nguaaz, O, naaiv dauh nyei siang-gu'nguaaz. Mbuo duqv gu'nguaaz daaih mbuo zungv oix bun mienh hiuv gorx. Fai maaih haaix dauh siang-nqox fai siang-auv nyei mienh oc, duqv auv duqv nqox daaih liuz nyaiv mbuox mienh gorngv naaic nyei auv fai naaiv nyei nqox. Mbuo buangh mienh mbuo zungv oix mbuox mienh gorngv, O, naaiv nyei auv, naaiv nyei auv, fai naaiv nyei nqox, mbuo zungv oix mbuox gorx mienh aqv, weic zuqc mbuo a'hneiv gorx, mbuo mv nyaiv taux naaic. Jienv nyei bun mbuo, Zien nyei Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo mv horpc zuqc nyaiv taux Ziouv. Mbuo horpc zuqc nyaiv dongh ziex nyungc dongh mbuo zoux nyei, dongh mv horpc Tin-Hungh nyei jauv benx zuiz. Mbuo nyaiv zuiz nyei jauv, mbuo zuqc maiv dungx nyaiv Ziouv. Weic naaiv ih hnoi yie gorngv taux gorngv oc, yie maiv nyaiv. Wuov zuqc hnoi nor mbuo hoqc taux naaic nor mbuo zuqc bieqc hnyouv taux gorngv nyaiv caux mv nyaiv jauv naaic hnangv nor jiez gorn. Yie maiv nyaiv oc, naaiv da'yietv nyungc bun mbuo hoqc taux haaix dauh fai haaix nyungc, haaix dauh fai haaix nyungc dingc gorngv oc, mv nyungc naaiv horpc zuqc nyaiv, mv nyungc naaiv mv horpc zuqc nyaiv. Baulo ninh gorngv, yie maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx se domh qaqv bun mienh sienx Tin-Hungh mienh haih duqv njoux. Haaix dauh dingc fai haaix nyungc zoux mbuo nyei cih-cunx ndorqc, gorngv haaix nyungc naaic horpc zuqc nyaiv, haaix nyungc mv horpc zuqc nyaiv. Maaih deix mienh gorngv baamh mienh, baamh mienh gorngv oc, corc haaix guanh mienh camv wuov guanh, dongh guanh dingc daaih gorngv haaix nyungc horpc zuqc nyaiv, mv horpc zuqc nyaiv. Zeiz nyei fai? Maaih deix mienh gorngv yietc fingx yietc fingx naaic maiv fih hnangv, mv nyungc horpc zuqc nyaiv yiem naaiv, mv horpc zuqc nyaiv yiem wuov fingx, naaic mv fih hnangv, daaih yietc fingx yietc fingx mienh ganh ginv. Maaih deix mienh gorngv gueic jei leiz-nyeic doic nzipc jiex doic nyei jauv, mv doic hnangv nor njaaux jiex, mv doic hnangv nor njaaux jiex, zipc jienv gorngv naaiv horpc zuqc nyaiv, naaiv mv horpc zuqc nyaiv. Maaih deix mienh gorngv deic-bung nyei leiz, deic-bung nyei leiz gorngv hnangv nor nyaiv, hnangv nor nyaiv. Zeiz nyei fai? Mbuo hiuv duqv naaic mv deix naaiv mv haih zeiz oc. Mbuo hiuv duqv naaic mv deix naaiv mv haih zeiz. Mbuo mv haih gorngv weic zuqc fiem-fingx nyei jauv, weic zuqc nyungc-nyungc fiem-fingx mv fih hnangv. Yietc norm dorngx yietc norm dorngx caux fiem-fingx mv fih hnangv. Yietc norm deic-bung caux yietc norm deic-bung mv fih hnangv. Yietc nyungc baac yietc norm dorngx nyei mienh caux yietc norm dorngx nyei mienh mv fih hnangv. Yietc doic mienh caux yietc doic mienh mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo mv haih gorngv haaix dauh gorngv zuqc nyaiv mv zuqc nyaiv naaic dongh mv deix naaic mv haih hnangv nor. Weic zuqc mbuo nyei fingx caux ganh fingx naaic mv fih hnangv oc. Mbuo buatc nyei oc, hnangv pou-tong nyei jauv gorngv taux pou-tong nyei jauv oc. Mbuo buatc wuonh zaang mbuo gorngv taux ziex nyungc nyei pou-tong nyei jauv, wuonh zaang mv fih hnangv oc. Mbuo buatc yietc fingx yietc fingx mv fih hnangv nyungc zeiv oc. Mbuo mienh zinh ndaangc mbuo mienh nor, mbuo gorngv mbuox mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox fai dorng zuangx gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Ov, yie hnamv meih oc. Huv, naaiv nyaiv gorngv duqv nyaiv haic. Zuqc nyei jauv mv baac gorngv mbuo nyaiv haic mv haih gorngv bun zuangx mienh hiuv. Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo gorngv, Ov, naaiv mv nyaiv. Tin-Hungh zungv gorngv ninh hnamv haic mbuo, bun ninh Dorn mbuox mbuo, mbuo mv nyaiv mienh. Yie naaiv, Ov, yie hnamv meih nyei oc. Hnangv nor mbuo gorngv naaic Meiv Guoqv deic-bung zuqc mienh dorngc fai? Wuov zuqc hnoi nor mbuo dorh haaix nyungc daaih gorngv oc, haaix dauh fai haaix nyungc gorngv haaix nyungc horpc zuqc nyaiv mv horpc zuqc nyaiv. Yie sienx gorngv, mv gunv gorngv mienh, fingx, doic jiex doic, deic-bung jiex deic-bung, leiz jiex leiz fai oc, mv deix naaiv mv haih benx mbuo nyei cih-cunx ndorqc. Nduqc nyungc dongh haih benx mbuo nyei cih-cunx ndorqc, mbuo buatc naaiv eix leiz naaiv hnangv nor. Yie sienx gorngv nduqc nyungc haih gorngv mbuox mbuo gorngv haaix nyungc se horpc, haaix nyungc mv horpc, haaix nyungc zuqc nyaiv, haaix nyungc zuqc nyaiv, se yiem Tin-Hungh nyei waac. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv yiem da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'3 zaang 14 yiemc, Baulo ninh gorngv, Se gorngv yiem meih mbuo naaic haaix dauh maiv muangx yie mbuo fiev naaiv zeiv fienx nyei waac, Ging-Sou oc, oix zuqc jangx jienv ninh, yaac maiv dungx caux ninh jiu tong weic bun ninh nyaiv. Ninh gorngv nyaiv fai mv nyaiv naaic yiem Tin-Hungh nyei waac gorngv. Se gorngv meih zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei waac nor, naaic nyaiv nyei sic. Se gorngv meih mv doix-dekc Tin-Hungh waac, naaic mv zeiz nyaiv nyei sic. Ging-Sou yaac gorngv maaih ziex norm dorngx yiem Singx Nzung Sou 25 zaang da'3 yiemc gorngv, Da'faanh zuov jienv meih nyei mienh yietc liuz maiv zuqc nyaiv. Maaih leiz gorngv zuov Ziouv nyei mienh mv zuqc nyaiv, mv baac ngaengc jienv Ziouv nyei waac mienh oix zuqc nyaiv. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv. Mv daan hnangv, Singx Nzung Sou ninh gorngv, O Ziouv aac, tov bun yie maiv zuqc nyaiv weic zuqc yie heuc meih. Tov bun orqv nyei zuqc nyaiv, sekv nzieqc nyei yiem naaiv yiemh gen. Singx Nzung Sou 31 zaang 17 yiemc. Fih hnangv oc, Singx Nzung Sou 97 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, Bun yietc zungv baaix miuc-fangx nyei mienh zuqc nyaiv. Sou zuqc nyaiv mv zuqc nyaiv naaic, yiem Ziouv nyei waac gorngv daaih, yiem Tin-Hungh gorngv daaih weic zuqc haaix nyungc? Weic haaix nyungc mbuo zuqc zorqv naaic daaih benx cih-cunx ndorqc? Giduc mienh nyei cih-cunx ndorqc naaic se Tin-Hungh caux ninh nyei waac weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, doic jiex doic Tin-Hungh nyei waac maiv goiv yienc. Mv gunv haaix fingx mienh baac dorh Tin-Hungh waac daaih nongc, ninh mv goiv yienc doic jiex doic. Nyungc-nyungc meih zoux mv gunv mbu'ziex doic baac ninh nyei waac mv goiv yienc. Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Weic naaiv oc, mv daan gorngv ninh baengh fingx maiv, ninh gorngv nyei naaic horpc. Yietc fingx jiex yietc fingx oc, mbuo buatc baamh mienh yietc fingx jiex yietc fingx orqv, ninh mbuo cuotv daaih ziex nyungc lingc, ziex nyungc leiz, gorngv nyungc nyaiv, gorngv nyungc nyaiv, haaix jiex bun mbuo mangc nyungc zeiv nor, fingx baav zoux nyei sic naaic nyaiv gorx, mv baac mbuo gorngv naaic mv nyaiv, yiem mv fingx naaic mv nyaiv, yiem mv fingx naaic nyaiv gorx. Mv baac Tin-Hungh oc, nyaiv mv nyaiv yiem Tin-Hungh nyei waac gorngv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei cih cunx ndorqc nyaiv mv nyaiv fai yiem Tin-Hungh nyei waac gorngv. Weic haaix nyungc Tin-Hungh maaih lingc maaih leiz haih cuotv cih cunx ndorqc fai gorngv zoux standard bun mbuo zeix daaih mienv? Weic zuqc Tin-Hungh ninh zeix daaih, zeix mbuo daaih, zeix wuov dauh Ziouv haih maaih lingc, cuotv lingc bun zeix daaih nyei mienh eix. Weic naaiv Lomaa Sou da'1 zaang 25 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv benx jaav nyei leiz daaih longc. Ninh mbuo buoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv div zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv, dongh mienh yietc liuz oix ceng wuov dauh. Ninh mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh, zoux zeix nyungc-nyungc wuov dauh. Mv baac ninh mbuo mv ceng dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh, ninh mbuo ceng zeix nyei ga'naaiv, zaangc zeix nyei ga'naaiv. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oc, cih cunx ndorqc fai haaix nyungc horpc fai haaix nyungc nyaiv fai mv nyaiv naaic, yiem Tin-Hungh nyei waac gorngv cuotv daaih. Tin-Hungh waac gorngv cuotv daaih gorngv horpc zuqc nyaiv, mbuo nyaiv, mv horpc zuqc, mbuo mv horpc zuqc. Weic naaiv nzunc baav mbuo Iu-Mienh oc, mbuo tiuv deix, horpc zuqc nyaiv jauv mbuo mv nyaiv, mv horpc zuqc nyaiv jauv mbuo nyaiv. Weic naaiv se gorngv mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo haih yienc mv deix fiem-fingx nor, mbuo haih yienc daaih doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Wuov zuqc hnoi mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Liuz da'yietv nyungc yie bun mbuo mangc taux oc, mbuo mv nyaiv haaix nyungc, mbuo mv horpc zuqc nyaiv haaix nyungc. Ninh nor sienx Tin-Hungh mienh oc, camv nyei, mbuo gorngv taux sienx Yesu jauv mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, maaih camv nyei ninh mbuo nyaiv. Mv baac mbuo buatc Baulo gorngv oc, yie oix bun mbuo mangc taux biei nyungc jauv dongh mbuo mv horpc zuqc nyaiv. Da'yietv nyungc oc, mbuo mv horpc zuqc nyaiv se kuv fienx. A'jang mbuo doqc wuov, Baulo yiem Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc gorngv, kuv fienx oc, yie maiv nyaiv kuv fienx. Zoux haaix nyungc mv nyaiv taux kuv fienx oc? Kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Haaix fingx, haaix doic, haaix nyungc fiev daaih nyei zeiv, haaix nyungc fiev daaih nyei sou, ndongc naaiv lauh doic jiex doic, dongh mienh zien sienx oc, ei jienv naaiv zoux nyei mienh buatc ninh mbuo maengc yienx. Maaih haaix nyungc sou hnangv nor nyei fai? Maaih haaix nyungc sou hnangv nor haih bungx nqoi? Maaih haaix nyungc sou hnangv nor njaaux mienh gan longx, zoux ninh mbuo yiem ninh mbuo maengc horpc nyei jauv? Maaih haaix nyungc sou buatc ninh mbuo gorngv ei jienv naaiv, mv gunv haaix nyungc mienh zinh ndaangc hnangv nor mv baac ninh mbuo haih zoux zorng-zengx gorngv zinh ndaangc yie hnangv nor mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei waac yienc yie nyei maengc. Ziex dauh zinh ndaangc ziex dauh zunh doz mienh, dongh ninh mbuo mbuo hiuv nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo duqv doqc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac goiv yienc ninh mbuo. Mv baac ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac, yie maiv nyaiv kuv fienx. Kuv fienx hnangv nor, da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc gorngv taux kuv fienx haaix nyungc. Zuangx gorx-youz aah, yie oix bun meih mbuo jangx jienv zinh ndaangc yie zunh mbuox meih mbuo nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx meih mbuo zipv daaih zoux gorn-ndoqv sienx duqv wuonv. Se gorngv meih mbuo nanv wuonv yie zunh nyei kuv fienx, naaiv kuv fienx ziouc bun meih mbuo duqv njoux. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo sienx maiv lamh longc. Yie ganh zipv daaih nyei, yie zunh mbuox meih mbuo mi'aqv. Gauh longc jienv jiex se hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Kuv fienx hnangv nor, mbuo sienx gorngv Yesu zoux nyei gong gaux div mbuo nyei zuiz, njoux mbuo. Ninh zoux nyei gong hnangv nor, naaiv kuv fienx. Maaih haaix dauh mv haih gorngv mbuox mienh taux naaiv oc? Haaix nyungc maiv haih gorngv taux, haaix nyungc maiv haih nzamc duqv, haaix nyungc maiv haih zuotc duqv mbuox mienh oc? Naaiv naaic horpc zuqc maiv haih zuotc duqv mbuox mienh gorngv, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic weic mbuo, yiem daic 2000 hnyangx jiex daaih ziangh hoc, daic liuz da'faam hnoi ninh panh nangh daaih weic mbuo. Sorng mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih mbuox naaiv oc, da'yietv nyungc mbuo mv horpc zuqc nyaiv kuv fienx. Weic naaiv mbuo buangh zuqc mienh nor, hnangv yie gorngv nor, maaih haaix dauh sienx Yesu nyei mienh nyaiv taux Yesu? Maaih haaix dauh zoux siang-die nyei mienh nyaiv mbuox mienh taux ninh nyei fu'jueiv? Buatc haaix dauh, Ov, naaiv nyei fu'jueiv, naaiv nyei fu'jueiv. Maaih haaix dauh siang zoux nqox mienh, zoux auv mienh mv gorngv mbuox mienh gorngv, Ov, naaiv nyei auv, naaiv nyei nqox. Buangh zuqc mbuo nyei doic, Ov, naaiv nyei nqox, naaiv nyei auv. A'hneiv gorngv mbuox mienh naaiv weic zuqc mbuo a'hneiv gorngv naaic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, sorng mbuo a'hneiv gorngv Yesu, a'hneiv gorngv kuv fienx oc, mbuo mingh taux ndau mbuo oix mbuox mienh taux naaic. Weic zuqc ninh daic weic mbuo. Maaih haaix dauh daic weic mbuo liuz, mbuo mv oix gorngv mbuox ninh zoux nyei gong zingh nyeic. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mv maaih haaix dauh horpc zuqc nyaiv. Mbuo mv horpc zuqc nyaiv taux dongh mbuo sienx wuov dauh. Mbuo mv horpc zuqc nyaiv weic zuqc mbuo ndaauh kaux Tin-Hungh. Mbuo mv horpc zuqc nyaiv dongh mbuo taaih Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv horpc zuqc nyaiv dongh mbuo diev weic Tin-Hungh. Mbuo mv horpc zuqc nyaiv weic zuqc mbuo sienx Yesu. Mbuo gorngv, Yie sienx Yesu mienh. Mbuo mv horpc zuqc gorngv, Mbuo sienx, yie sienx Yesu mienh. Mbuo gorngv mbuox mienh gorngv, Yie a'hneiv yie benx Yesu nyei mienh. Mbuo baaux nzung, Yie a'hneiv yie benx Yesu nyei mienh. So naaic mv zeiz Sunday benx hnangv, hnoi-hnoi benx, mingh taux lauh benx. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv horpc zuqc nyaiv nyei jauv naaic. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Singx Nzung Sou 25 zaang 20 yiemc ninh gorngv mbuo mv horpc zuqc nyaiv weic zuqc mbuo ndaauh kaux Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 119 zaang da'nyeic ninh gorngv, Yie maiv nyaiv weic zuqc yie taaih Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Yie maiv nyaiv diev weic Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Yie maiv nyaiv sienx Giduc. Hnangv naaic oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc nyaiv taux kuv fienx, mbuo mv horpc zuqc nyaiv dongh mbuo sienx nyei jauv. Mbuo yaac mv horpc zuqc nyaiv tengx Yesu zoux zorng-zengx, tengx Ziouv zoux zorng-zengx oc. Mbuo mv oix mbuox mienh, mbuo nzauh jienv gorngv, Yie nzauh jienv mienh gengh borqc yie, haiz nyaiv mv oix mbuox. Maaih dauh mienh daic div meih, zorngv meih gengh sienx naaic oc, zorngv ninh mv sienx naaic, ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, meih gengh hnamv ninh nyei oc, meih gengh oix mbuox ninh aqv. Yie hiuv duqv gorngv oc, mbuo zuqc gorngv faix fim nyei gorngv oc, mbuo mv dungx daanh ninh mbuo sienx nyei jauv, mbuo mbuox ninh mbuo taux mbuo sienx nyei jauv. Mbuo mbuox gorngv, Yie mbuo sienx naaic hnangv nor, mbuo mv dungx daanh ninh mbuo sienx nyei oc. Zorngv mv gunv haaix dauh baac, zorngv meih sienx dorngc baac, mienh daanh meih sienx nyei jauv, meih daaih mv oix muangx dongh meih gorngv zuqc nyei jauv. Weic naaiv mbuo faix fim mbuo mbuox ninh mbuo, mv baac mbuo zuqc gorngv, O, yie mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor sienx. Liuz ninh mbuo ganh ginv, Tin-Hungh ganh koi ninh mbuo, ken ninh mbuo. Hnangv naaic, da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'1 zaang da'8 yiemc, ninh gorngv, Hnangv naaic maiv dungx nyaiv tengx Yesu zoux zorng-zengx. Singx Nzung Sou 119 zaang 46 yiemc gorngv hnangv nor, Mbuo maiv horpc zuqc nyaiv tengx Yesu zoux zorng-zengx. Yie gorngv mbuox mbuo, jangx jiez gorn mbuo gorngv oc, haaix nyungc zoux mbuo cih cunx ndorqc oc, haaix nyungc horpc zuqc nyaiv mv nyaiv. Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc nyaiv, mbuo nyaiv. Mv horpc zuqc nyaiv, mbuo mv dungx nyaiv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx nyaiv tengx Yesu zoux zorng-zengx, heuc mbuo mv dungx nyaiv taaih Tin-Hungh, heuc mbuo mv dungx nyaiv sienx Giduc, heuc mbuo mv dungx nyaiv kuv fienx. Mbuo yaac mv dungx nyaiv gorngv weic mbuo oc dongh benx Yesu nyei mienh. Weic naaiv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'1 zaang 12 yiemc gorngv, Weic naaiv kuv fienx yie ih zanc hnangv naaiv nor siouc kouv, mv baac yie maiv nyaiv. Baulo gorngv oc, Weic zuqc yie hiuv duqv yie sienx nyei haaix dauh, yaac hiuv dingc yie ninh, yie jiu bun ninh nyei, ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov hnoi. Mbuo naaiv yietc joux mbuo nyei waac bun piatv mi'aqv, zorngv mbuo mv mangc nor ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, Yie mv nyaiv yie benx Yesu nyei mienh. Yie mv nyaiv yie sienx nyei. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh gorngv, Yie hiuv duqv yie sienx haaix nyungc. Ninh mv zeiz hnangv nor gorngv. Ninh mv zeiz gorngv, O, yie sienx Yesu naaic, yie hiuv duqv yie sienx nyei jauv, yie hiuv duqv Ging-Sou, yie hiuv duqv hnangv nor. Ninh mv zeiz hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, Yie hiuv duqv yie sienx wuov dauh Ziouv. Maaih eix leiz gorngv ninh hiuv duqv Yesu Giduc. Mbuo mv zeiz gorngv, O, yie hiuv duqv yie sienx nyei, Ging-Sou naaic hiuv nyei, meih yaac hiuv duqv Ging-Sou, yie hiuv duqv nyei, hnangv nor gaux. Mv zeiz, ninh mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Mbuo mienh naaiv piatv camv gorngv hnangv nor, O, yie hiuv nyei. Mv zeiz, ninh gorngv naaiv mv zeiz gorngv hiuv taux Ging-Sou, mv baac hiuv duqv Ging-Sou fiev taux wuov dauh. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Se gorngv mbuo hiuv taux Ging-Sou fiev dauh fai bun fiev Ging-Sou wuov dauh, ganh nyungc nyei hiuv taux Ging-Sou. Hiuv taux douc waac nyei mienh fai douc waac nyei wuov dauh, gorn wuov dauh. Jienv nyei bun mbuo, mbuo mv dungx nyaiv taux kuv fienx, mv dungx nyaiv taux mbuo sienx nyei jauv, mv dungx nyaiv taux zoux zorng-zengx nyei jauv, mv dungx nyaiv taux dongh mbuo zuqc diev nyei jauv, mv dungx nyaiv taux gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Mv baac mbuo zuqc nyaiv taux haaix nyungc? Hnangv nor gorngv nor, hnangv nor nor mv nyaiv nor, horpc zuqc haaix dauh haih mbuox nzengc, mv baac zuqc nyaiv taux haaix nyungc? Bun mbuo mangc taux biei nyungc jauv. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc nyaiv. Biei nyungc jauv Ging-Sou gorngv mbuo zuqc nyaiv oc. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc nyaiv fai horpc zuqc nyaiv taux deix biei nyungc. Ging-Sou ninh gorngv oc, da'yietv oc, bun mbuo mangc taux ganh nyei buonc zuiz caux deic-bung nyei zuiz. Yietc Buonv Sou Yiem Gorngv Seix Zaangc Sou da'7 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih yietc dauh, naaiv lungh ndiev maiv maaih yietc dauh kuv mienh, kungx zoux horpc nyei jauv, yietc liuz maiv baamz zuiz. Gorngv Seix Zaangc Sou da'7 zaang 20 yiemc. Maaih leiz gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo se daaih zoux zuiz. Zuiz oc, mbuo zuqc mv dungx nyaiv Ziouv, mv baac mbuo zuqc nyaiv dongh mbuo zoux nyei zuiz. Mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc nyaiv taux mbuo deic-bung zoux nyei zuiz oc. Yie loc gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo mv sienx, mbuo mangc duqv mi'aqv. Mbuo nyei deic-bung naaiv oc, Meiv Guoqv deic-bung naaiv, se gorngv mbuo daix yietc dauh fu'jueiv nor, gauh hungh hec deix daix yietc dauh juv. Naaiv mv zuqc yie gorngv mbuox mbuo, mbuo ganh mangc duqv mi'aqv. Se gorngv mbuo zorqv juv daix nor, janx zorqv mbuo wuonx loh aqv. Mv baac se gorngv mbuo daix fu'jueiv yiem gu'nyuoz ga'sie nor, mv benx nyungc naaic mbuo ganh ginv zoux. Mbuo deic-bung ih zanc aqv, waaic sic tiuv benx longx sic, longx sic tiuv benx waaic sic. Mbuo buatc hnangv nor, mbuo zuqc nyaiv taux mbuo deic-bung zoux nyei zuiz. Ging-Sou ninh gorngv taux, Bide ninh gorngv hnangv nor, mbuo buatc Bide zoux ninh nyaiv taux ninh ganh buonc zuiz hnangv nor. Bide mbuo buatc nyei oc, ninh gamh nziex, weic zuqc ninh gamh nziex daaih ninh mv nyiemc Yesu. Ninh gamh nziex ninh mv nyiemc Yesu liuz, ninh jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac, ninh nyiemv duqv kouv haic taux ninh ganh nyei zuiz, weic zuqc ninh hiuv duqv ninh nyaiv taux ninh zoux nyei sic. Ninh hnyouv mun taux ninh nyei zuiz, ninh nyiemc zuiz. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux mbuo nyaiv taux yietc nyungc naaic, mbuo nyaiv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo nyaiv weic zuqc mbuo piatv maiv zoux zorng-zengx fai maiv zunh kuv fienx. Baulo ninh gorngv ninh mv funx yietc nyungc ninh ganh nyei maengc. Ninh gorngv ninh funx ninh maengc naaic mv maaih jaax-zinh. Ninh kungx oix zoux ziangx dongh Ziouv paaiv ninh zoux nyei gong. Naaiv se zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh nyei en taux kuv fienx. Ninh gorngv yietc nyungc naaic, gorngv ninh mv zoux naaic, naaic ninh nyaiv aqv. Ninh gorngv ninh mv zoux naaic, naaic ninh piatv naaic, ninh mv zoux naaic ninh nyaiv aqv. Ninh kungx oix zoux zorng-zengx oix mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zuqc nyaiv, se gorngv mbuo maaih qangx mbuo piatv, maaih qangx mbuo mv mbuox, mbuo gamh nziex oc. Da'faam nyungc yie bun mbuo mangc taux haaix nyungc mbuo zuqc nyaiv. Mbuo leih kuv fienx fai mbuo mv jorm hnyouv taux kuv fienx hnangv zinh ndaangc nor. Mbuo jangx duqv yietc norm jiu-baang yiem Laauc Yaangh Sou, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc nor hnamv aqv. Ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv Tin-Hungh nor. Yietc nyungc naaic mbuo zuqc nyaiv oc, mbuo mv jorm taux naaic. Ging-Sou ninh gorngv yiem Gaa^laa^tie Sou taux fih hnangv nyei, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang 16 yiemc ninh gorngv, Yie feix nyungc zungv oix zuqc zunh kuv fienx. Se gorngv yie maiv zunh nor, yie zungv zuqc kouv aqv. Ninh gorngv eix leiz oc, yie nyaiv aqv, yie zuqc kouv, zuqc nzauh aqv, zuqc nyaiv, se gorngv yie mv zunh kuv fienx. Mv daaih gorngv jorm hnyouv taux kuv fienx hnangv, yie oix zunh kuv fienx. Haaix dauh zunh nyei, mv zeiz gorngv zunh doz mienh haih zunh kuv fienx hnangv, dauh dauh mienh haih zunh. Mbuo longc mbuo nyei maengc, mbuo longc mbuo nyei nzuih, norm-norm dorngx, hei nyei dorngx, gong nyei dorngx, laangz zong nyei dorngx, norm-norm dorngx mbuo mingh oc, mbuo mv zuqc gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, mv baac ninh mbuo hiuv duqv meih sienx Tin-Hungh, meih mv nyaiv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Da'feix nyungc oc, mbuo nyaiv oc, mbuo nyaiv weic zuqc mbuo mv kangv kauv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 15 yiemc ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac weic bun sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux gong-mienh nyei mienh mv zuqc nyaiv, haih longc duqv horpc Ziouv nyei zien doz. Mbuo nyaiv weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac maaih njaaux taux naaiv. Mienh naaic taux mbuo Tin-Hungh jauv mbuo mv hiuv duqv hnangv nor dau ninh mbuo weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyaiv mv haih gorngv mbuox mienh weic zuqc mbuo mv hiuv duqv hnangv nor gorngv. Ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor naaic hnangv nor, o, yie mv hiuv duqv, weic zuqc mbuo yie mv oix hoqc, mv oix hiuv. Mbuo nyaiv dongh naaic oc. Ging-Sou gorngv mbuo horpc zuqc nyaiv nyei mbuo nyaiv, mv horpc zuqc nyaiv nyei mbuo mv zuqc nyaiv. Yie oix gorngv taux guon nyei waac nzutv zunv daaih gorngv oc, mbuo haaix nor dorh longc yiem mbuo nyei maengc ih hnoi mbuo haiz liuz naaiv, mbuo hiuv duqv lauh mbuo maaih qangx mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv oc. Mingh taux mienh nyei biauv, se gorngv mbuo haaix dauh mingh liuz mbuox mienh taux ninh mbuo biauv, ninh mbuo tuiv mbuo nzueih nor, da'hnyangx hnyangx mbuo gorngv mbuo mv mingh duqv nyei oc. Mv baac yie sienx gorngv naaiv mv maaih haaix dauh hnangv nor zoux jiex. Maaih ziex dauh mienh a'hneiv gorx buatc mbuo taux daaih gorngv, O, zueiz jienv naaiv nziaauc maah, caux yie mbuo gorngv waac maah, lauh haic mv buatc mbuo niaa. Deix baav yietc hnyangx buatc nzunc mbuo hnangv, zueiz jienv naaiv. Mv maaih dauh gorngv ninh mbuo mv daaih, mv baac meih mbuox ninh mbuo, mingh orn ninh mbuo, kuinx ninh mbuo. Yie oix bun mbuo mangc taux ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv oc. Mbuo nyaiv mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo maiv horpc zuqc nyaiv mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyaiv mbuo zoux nyei zuiz, mbuo maiv horpc zuqc nyaiv mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyaiv dongh mbuo mv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyaiv dongh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv zinh ndaangc nor hnamv. Horpc zuqc nyaiv nyei, mbuo zuqc nyaiv. Maiv horpc zuqc nyaiv nyei, mbuo mv dungx nyaiv. Mv dungx nyaiv taux kuv fienx nyei jauv. Mv dungx nyaiv taux mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo oix zuqc jorm hnyouv dongh mbuo sienx nyei jauv. Baulo ninh mv gorngv oc, ninh mv gorngv gorngv, Yie hiuv duqv yie sienx nyei. Ninh mv zeiz gorngv, Yie hiuv duqv yie sienx nyei. Ninh mv zeiz hnangv naaiv gorngv. Baulo ninh gorngv, Yie hiuv duqv yie sienx wuov dauh Ziouv. Se gorngv mbuo hiuv duqv wuov dauh Ziouv dongh daic weic meih mbuo, hnamv gorx meih mbuo, bun ninh Dorn daic weic meih mbuo. Yie naaic gaax mbuo maah oc, se gorngv mbuo maaih dorn nyei mienh, mbuo maaih nduqc dauh dorn hnangv. Mv baac mienh maaih nduqc dauh dorn fai haaix dauh fai maaih nduqc dauh dorn hnangv, mv baac mbuo zoux haaix nyungc zuiz zic duqv daic aqv. Zic duqv daic aqv, mv baac liuz nor, mbuo janx gorngv mbuo zuqc daic aqv. Mv baac mv dauh muoz-doic, mv dauh cien-ceqv, mv dauh nziaauc doic gorngv, O, mv dungx bun ninh daic, dorh nyei dorn mingh daic div ninh. Meih mbuo mingh taux haaix ndau, mbuo mv gorngv taux dauh mienh nyei en-zingh. Yie zinh ndaangc zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc, mv baac yie zungv zic duqv daic aqv. Mv baac dauh nyei muoz-doic nyei cien-ceqv ninh bun ninh dorn daic div yie, yie gengh yietc liuz mv haih winh ninh en-zingh. Mingh taux ndau yie oix zunh taux ninh nyei en-zingh. Tin-Hungh hnangv nor zoux. Mingh taux ndau mbuo yaac zuqc mv dungx nyaiv zunh taux ninh dorn nyei en-zingh. Mv baac maaih diuc jienv nyei bun mbuo gorngv taux nyaiv jauv oc. Nyaiv Yesu, nyaiv kuv fienx jauv. Yesu ganh gorngv, naaiv Yesu ganh gorngv yiem Maako Sou da'betv zaang 38 yiemc, Lugaa Sou da'juov zaang 26 yiemc. Yesu ganh gorngv, Yesu gorngv, Se gorngv haaix dauh nyaiv yie, yaac nyaiv yie njaaux nyei waac, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem yie nyei Die nyei njang-laangc caux cing-nzengc nyei fin-mienh nyei wuov zanc, ziouc nyaiv wuov dauh. Zien sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv haih nyaiv mbuo nyei Ziouv. Zien sienx Tin-Hungh mienh mbuo maiv haih nyaiv mbuo Ziouv, mbuox mienh taux mbuo nyei Ziouv, weic zuqc mv dauh Ziouv naaiv gengh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih nyaiv, se gorngv mbuo nyaiv ninh, weic zuqc mbuo zieqv mv duqv ninh. Weic zuqc mbuo zieqv mv duqv ninh, mbuo mv nyiemc ninh zoux mbuo nyei Ziouv oc. Fih hnangv nyei, ninh mv nyiemc mbuo zoux ninh naamh nyouz. Mbuo buatc nyei oc, mbuo zuqc nyaiv dongh Tin-Hungh gorngv heuc mbuo nyaiv nyei sic. Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox mbuo horpc zuqc nyaiv nyei, mbuo nyaiv. Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo mv dungx nyaiv, mbuo mv horpc zuqc nyaiv kuv fienx, weic zuqc Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Hnangv mbuo baaux diuh nzung, dangh mbuo baaux wuov diuh nzung mbuo gorngv oc, maaih diuh nzung nor mbuo mienh mbuo loc baaux mbuo gorngv, Yie maiv nyaiv laengz yie nyei Njoux Ziouv. Yie maiv nyaiv nyiemc Yesu. Yie longc nzengc hnyouv zunh Ziouv nyei leiz, bun mienh buatc ninh nyei njang. Mbuo baaux diuh nzung hnangv nor, naaiv mv zeiz gorngv taux zunh doz mienh, mv baac gorngv taux mbuo laanh laanh mienh. Yie mv nyaiv laengz yie nyei Njoux Ziouv. Yie mv nyaiv nyiemc Yesu. Yie longc nzengc hnyouv zunh nyei leiz weic bun mienh duqv buatc ninh nyei njang-laangc. Mv zeiz buatc nyei njang-laangc, mv baac buatc ninh nyei njang-laangc. Weic naaiv mbuo jangx jienv, mbuo mv nyaiv kuv fienx, weic zuqc kuv fienx se benx qaqv. Yiem naaiv hnangv gorngv nor, maaih haaix nyungc, maaih haaix buonv sou, maaih haaix dauh fiev daaih yiem naaiv lungh ndiev oc, maaih ziex nyungc zaangc, ziex nyungc zienh, ziex nyungc nduov. Mv baac nduqc nyungc hnangv mbuo haih zaah mangc yiem mv buonv Ging-Sou. Se gorngv maaih haaix dauh gengh ei jienv mv buonv sou, ei nzengc mv buonv sou, buatc ninh mbuo nyei maengc mv goiv yienc fai? Mbuo lorz mv duqv oc. Dauh dauh mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo doqc Lomaa Sou, doqc mv buonv Ging-Sou, ninh mbuo nyei maengc goiv yienc nzengc weic zuqc ninh mbuo gengh ei, weic zuqc naaiv benx qaqv. Mv zeiz gorngv fiev naaiv lorqc, mv baac weic zuqc ninh nyei eix leiz, Tin-Hungh nyei waac maaih qaqv yienc mbuo nyei maengc. So mbuo jangx jienv oc, norm ziangh hoc, norm hnyangx mbuo haih maaih qangx mingh mbuox mienh, mbuo nyei laangz zong mienh, mbuo zoux gong mienh, mbuo muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei doic, mbuox ninh mbuo daaih muangx kuv fienx gorngv Tin-Hungh hnamv haic ninh mbuo, bun cing ninh nyei Dorn njiec daaih daic weic ninh mbuo. Mbuo mv dungx nyaiv mingh taux mbuox ninh mbuo. Mv dungx nyaiv oc. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo mingh liuz, haaix dauh hnangv nor zoux haaix nyungc gorngv gengh bun mbuo fai? Mv maaih jiex, yie mv sienx gorngv haih hnangv nor. Liuz nor mbuo mingh taux mbuo mbuox ninh mbuo, mbuo gorngv, Yie mbuo mv hiuv duqv nor maaih haaix nyungc zingh nyeic bun meih. Mv baac jienv jiex zingh nyeic naaiv yie bun meih se oix bun meih taux kuv fienx. Bun meih taux kuv fienx dorh jienv haic. Mv gunv meih sienx mv sienx, mv baac yie mbuo sienx nyei jauv naaic hnangv nor, naaiv hnangv nor sienx yienc nyei maengc. Ninh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo maaih qangx mbuox ninh mbuo hnangv nor. Mbuox liuz ninh mbuo ganh zuqc ginv, da'hnangv zinh ndaangc mienh mbuox mbuo, mbuo zuqc ginv nor, mv haih aapv mienh sienx Tin-Hungh, haih kuinx mienh, haih nunz mienh, haih mbuox mienh taux zien leiz hnangv. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo hnangv yie mbuo baaux diuh nzung nor, bun yie mbuo mv dungx nyaiv laengz yie mbuo nyei Ziouv, mv dungx nyaiv nyiemc Yesu, bun yie mbuo haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, mbuox mienh gorngv meih hnamv haic lungh ndiev mienh, daaih njoux yie mbuo, Zaangc Diex, dauh dauh mienh, laanh laanh mienh haih duqv njoux weic ninh mbuo sienx kaux meih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh, weic yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Ziouv bun yie mbuo nyei maengc maaih mouz deic. Mv zeiz hnoi jiex hnoi hnangv, mv gunv hnoi jiex hnoi, Ziouv yienx jienv yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc yie mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux, nqa'haav hingv yie mbuo hnangv nor duqv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie hiuv duqv gorngv mv zeiz za'bouc Ziouv ih hnoi bun mv deix zungv mienh muoz daaih taux naaiv duqv haiz Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en bun ninh mbuo zorqv ziangh hoc daaih muangx Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, tov bun ninh mbuo nzuonx mingh hnangv mbuo mienh nyei jiu-baang nor, ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo ganh zaah mangc Ziouv nyei waac. Mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor njaaux taux ninh mbuo, bun ninh mbuo ganh nyei maengc, bun ninh mbuo ganh nyei hnyouv haih dingc weic zuqc Ziouv hnangv nor njaaux taux ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv dungx nyaiv taux Ziouv, mv baac nyaiv taux nyungc-nyungc dongh Ziouv gorngv heuc nyaiv nyei jauv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai. Haaix nyungc horpc zuqc nyaiv, mv horpc zuqc nyaiv, Ziouv nyei waac zungv mbuox jienv yie mbuo, yie mbuo mv zuqc cai. Haaix nyungc horpc zuqc zoux, mv horpc zuqc zoux, Ziouv nyei waac mbuox jienv yie mbuo. Zaangc Diex, nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei mv zoux nyei, weic yie mbuo zoux weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, weic taaih Ziouv, weic yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, weic yie mbuo hnamv Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo gengh duqv hingh jiex. Yie mbuo zieqv duqv gorngv maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv yie mbuo buangh zuqc nyei haih nqaeqv duqv Ziouv mv hnamv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei hnamv. Ziouv hnamv gorx yie mbuo bun nduqc dauh ndoqc Dorn hnangv njiec daaih daic weic yie mbuo. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo ndongc haaix gorngv yie mbuo haih hnamv, mv baac yie mbuo maiv haih hnamv zaaic yie mbuo nduqc dauh Dorn haih bun daic div ganh dauh. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv zoux nyungc zeiv, zien hnamv, gengh hlo jiex nyei hnamv, zoix hlo nyei hnamv, zoix hlo nyei en, mbuoqc horngh nyei hnamv, mbuoqc horngh nyei en, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun yie ndorm duqv haiz naaiv deix waac, Mv baac bun yie mbuo mv duqv kuqv, zanc-zanc dieh norm leiz-baaix, da'faam norm leiz-baaix, da'feix norm leiz-baaix, yie mbuo maaih qangx mingh mbuox mienh, maaih qangx haih mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, bun yie mbuo jangx jienv, mv dungx nyaiv taux yie mbuo nyei Ziouv, mv dungx nyaiv zunh Ziouv kuv fienx, mv dungx nyaiv zoux zorng-zengx. Zaangc Diex, mv baac nyungc-nyungc douz horpc zuqc nyaiv nyei. Zaangc Diex, bun yie mbuo manc-manc haih tutv njiec, haih tutv guangc, sung yie mbuo maengc, bun yie mbuo haih bun Ziouv yie mbuo haih duqv njang-laangc yie mbuo maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh ganh nuqv taux nyungc-nyungc yie mbuo maengc. Zaangc Diex, zaah taux yie mbuo dauh dauh mienh hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.